pon thippo, lasi non abangke Rengbonghom achutai kangpu ponji Sir Longsing Timung, Chairman Khanduli LAMPS, alangliphansi arpu pekponlo, lasi alangli ta ilitum alongsi dolo. Lasi Rengbonghom achutai kangpuji aphan nanglitum singdang etlo pusi ningthelo. Ove dak Hamren havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kachetong arat aphan tame suri suri akardom pajirlo. Pini ladak abangke 32 angdeng itum dak Karbi Riso Nimso Rong Aje Hamren havar amei ta patumi pen talon pon chengponlo, lasi non abangke pini pen abangke itum kachepate asai do-an tame chengponpo, laso pen Rangsina Sarpo pen danglok, Rengbonghom achutai lapen Thong Nokbe achutai, Son Darsing Longbi Chibo achutai tame ingpupon-etlo, lasi pini abangke kachepate jasemet pet kachepate ahin kaprek kaprek, Renong Chingdi, Lun Sampung, Bong-oi alun, lapen danglok kaprek kaprek chepate ponpo, lapen kachepate along ahin ahin pen kevang jutangpo jutangpi ilitum kadokave ta chinilo, ma jutang ke itum khei angthek pulo, lapen pindeng sumpot ta ilitum khei araje pulo, lapen chingrum pen lo bot itum akhei aphan ta ale doji. Halabangso kemang pensi dak abang talon ponlo, lapensi dak havar havar ma ahin ahin pen jutangpo jutangpi ma puno bidisar atum an le puno dak kaprek kaprek thek reset atum le puno ilitum abangphutin tame labangso havar Riso Nimso Rong Aje abangke aphrang anat keponji aphansi abangphutin ta matha pon nangpo, athe ilitum ajutang penak apotsi abangphutin ta aman apeng chipi seroi pen labangso ajutang pining a-Riso Nimso Rong Aje abangke ingsamjin pen ma rengdok rengni pen talon pon nangpo abangsi chini ponlo.